misy olo zegny mba ty tsaboraha fa ambany be zegny la énergie donc zegny azaventsika etiniany zegny karakory atao mampakitry énergie zay zegny izy ka pare zegny anao commenté miaraka aminaka amin'ny commentaire ambany zegny let's go avy raha zegny mila volaninao matetitety koa let's go azonao volagna let's go zay ok ça va matonga olo araiky zegny ambany be zegny la énergie nazy izy zegny mandiniky raha négatif ça fait amin'ny manifestation alors nous avons dit une manifestation ny manifestation zegny fanehoagna raha araiky zegny maneho tsara azonao moa amin'ny fotoanany izy koa anao zoty nagnan'olo trosa za zegny tsy tiako hitan'Andriagna za tsy andalo amin'ny lalagna rehefa tsy hitany azonao tsy hitan'Andriagna za tsy andalo amin'ny lalagna tsy hitany za takiny trosa anazy za ambany be énergie-nao amin'ny fotoana igny so hitany zay le manifestation so hitany mandeha négativité zegny le dinikinao io avalori anao mioraka ila tojizanao zay ko manifestation azonao zay tojizanao avyo hitananao sa fe nagnino nandiniky le amin'ny négatif zegny anao karaha ty amizay zegny mahatonga la énergie-n'olo araiky zegny lasa ambany zegny mandiniky amin'ny positif négatif forte fa io zay tokony tsabogna eo zay mandiniky amin'ny positif forte diniky zay voalohany mahatonga olo araiky ambany énergie zegny diniky rehefa amin'ny négatif zegny la énergie-nao de miattracter raha négatif rehefa négatif zegny dinikinao miattracter raha négatif ny manifestation zegny na tiagna na tsy tiagna tsy maintsy misy zegny isan'andro kafa keka fiaignananao zegny tsy maintsy manifester fo zegny anao fa fort probable mety tsy am'ilay ilanao izy zegny donc zegny izy ka tianao zegny icréer mondenao io am'ilay tiavanao izy zegny indrindra am'ilay positif zegny mila manomboka zegny anao mireconditionner cerveau-nao ty voalohany mind reconditionner-nao amin'ny raha positif io zegny raha dininao manomboka anao miaraka agnatin'ny vidéo aujourd'hui zegny raha positif edy azonao za hindy amin'ny tany karaha zao za hindy amin'ny tany karaha zao azonao za hitsy aby zao niany sa fe izy ka azonao za atsika efa namian-Jagnahary fahefagna mamorogno zay zegny mahatonga olo ambany énergie zegny donc izy ka tsy ampiasainao zegny le fahefagna mamorogno io tsy maintsy misy raha fa zegny miseho nefa tsy hitonga anao am'ilay ny dininao zegny de lasa ho ambany zegny énergie-nao zegny zay voalohany zegny azonao ok ça va faharoe ndraiky zegny mahatonga olo zegny ambany énergie koa zegny fomba fandehanana anazy na fomba fipitrahana zegny zay natao hoe bary position amin'ny anglais raha zegny izy ka anao zay ty mianatra anglais sorata malakilaky amin'ny sisinao hoe bary body body zay manoratra body position fa manomboka izy amin'ny anglais américain body position le body position zay zegny ilaina zegny ny fipitrahanao rehefa mipetraka zegny anao mba mipetraka mba botabotaka trasana karaha io zegny aboaboaka amin'ny trasantsika ty zegny misy énergie zay zegny mahatonga izy ka tanàn'olo tratranao ty izy ka anao ty mademoiselle ohatra viavy tanàn'olo tratranao ty magnasa tampoka anao asa tanàna azonao sa fa nagnino misy énergie mitratranao ty azonao zay raha ohatra ka olo tianao zegny manambotry tratranao io commence anao misantira manafo tsara nga fiainagna zegny viavy ka fa magnano karaha igny hoe na hoe olo araiky zegny misantira ambony toabily misokatra tratra ty maregny tsara fiaignananao ambony énergie-nao azonao zay anao ka mitegna toabily esagnebi karaha zay tegna toabily anao vilara tagninanao manafo milavigny azonao miakatra zegny énergie-nao amin'ny fotoana igny zegny na anao mandramandra ambony fandriana zegny izy ka fa misokatra tratra i efa mbona zegny énergie-nao fotoana i azonao izy eto
zay zegny le fomba fipitranao tsara zegny mba magnabotabotaka tratra zay azonao mba sokosokafigny tratra tsy raha nakory miasa ita nakory mary viavizingenao da tsy lety mana hoe azonao ambany énergienao donc zegny izy ka tsy tianao ambany zegny énergienao zegny anjaranao mampakatra énergienao volonté manifestation mandiniky raha tsara sao de iniany sao de poesa sao de oazo azonao voalohany amin'ny manifestation zegny hoe raha dininao faharoe body position fahatelo mbala faharoa fo malôha démarchenao amin'ny fotoananao mandeha igny zay hita mihitsy anao ambany énergienao tonga de hita vivelany mihitsy hoe ambany énergienao sa fane mekoletaka raha nagniny olo mafy problème olo mitazo ambany baka énergienao fotoana donc anjaranao mampakatra énergienao olo jiaby tsy misy problème fa izy ka tianao stable fo zegny énergie agnaty vatategnanao anao mandeha igny zegny mba mibitabitika zegny azonao olo mahita anao karakôma azonao sa fe hitanao lavelany zegny anao hoe mazoto mavingabingina zegny anao azonao azy zegny fahatelo farany zegny mahatonga olo araiky ambany énergie zegny izy ka tianao hiakatra zegny énergienao important raiky ty ary tsy aboana zoty miaraka aminakazo sa fe 1 à 3% olo ambony tany fo masaky raha ty 1 à 3% olo ambony tany fo masaky ny tsy aboa raiky farany ty ino mi raha zay ty tamanao zoty ambe izy calme filako aminao io izy vocabulaire oh non vocabulaire karakory ndraiky mizegny dikany body position zegny fomba fipitragnanao na hoe fitsagna vocabulaire zay zegny kila raha aboakany vavanao hitanao hoe volagna io hoe teny io hoe karaha raha ambolontsika plus akizy tondrahanao rano zegny plus akizy ampodipodinao zegny mitsira mahevagnony zegny azonao sa fe nagnino mipodipody eo zegny le fanondrahagny izy magnanjay koa zegny koragna plus ka koragna zegny ampodipodinao zegny na mitsira azonao un jour zegny zegny ho lasa ho be ho tombo zegny donc zegny afaka koa zegny anao izy koa kila raha tianao zegny ampodinao volombolagny za mandiniky olo jiaby mila vola sa fe nisy fotoana za nagna sondage za mitondra tikitika na mitany anao zao ty mba tompanambola ya za magnotany olo sana ino mba raha tegna ilainao voalohan'olo vola za mahita ny raha voalohany ilain'olo mbala tsy vola ny raha voalohany ilain'olo peace azonao peace ino dikany peace zay zegny milamy fandriam-pahalemagna exemple ozy atsika tamatavy izy ka misy fandriam-pahalemagna tamatavy tieto mamokatra olo jiaby milaminsegny automatike manambola maro olo lasa manambola fa ino mahatonga source olo tsy mpanambola noho tsy fisiany fandriam-pahalemagna noho tsy fisiany transparence azonao tsy transparence noho tsy fisiany fahatokisana izy koa anao zao ty zegny atokisan'olo be ary zay peu important fahatokisana un peu important tona vola zay aza ty raha confiance ilaigna bebe kokoa nona vola zay vocabulaire atsika eto ny vocabulaire amizay zegny plus que anao zao ty zegny mivola alefigny atsika un exemple eto plus que anao zao ty zegny vola aveo magnatony taritra sa fe afa mihitsy zegny raha fivolagnin'olo aminao ndraiky raha andraiky volagninao aminao manomboka eto
amin'ny Genie Script ambany mampiatra anao amin'ny raha zegny aminany tsy prieny Wesley tamin'ny tsaboana ny nazy ndraiky zisaky izy lasa milliardaire anao zegny mila mivolagna aminao avy ambelako ambany io ambany zegny misy lien belako Wesley koa magnazava raha zegny aminao hoe anao mila mivolagna aminao devant nataritra manomboka ny andro zao ty hoe zaha kind zay zegny tsara sitrapo zaha manam-pitiavina volagninao aminao ary tsara tondronao segninao mankaraha-dylaonao ty volagninao hoe ety tan anao kind ety tan anao be fitiavina ety tan anao tsara fô ety tan anao manipahaizana karaha zay koa zegny ataonao mineninao fa izy io zegny misy makasiky nena vola koa spécial nena vola fô raha ino raha tokony tsabonao amin'ny Genie Script ao magnazava zegny antsipiriany mampianatra anao amin'ny raha zegny vola fô io fa tsy kety magnazava ndraiky koa nena vola ely fo maleo ke raha tokony tsabonao amin'izegny mampiakatra énerginao i safia vola énergie azatigny raha zegny vola ngovo vola mikaiky vola mila volagninao amin'izay zegny makasiky vola zegny ohatra teo igny ka izy koa anao tsy haiko zao voaranao zao anao vola ety tan anao mpanambola ety tan vola raha famatoanao fo mora ely sazonao amin'ny anglais zegny hoe I am rich now, I am wealthy now, I am amazing now, I am prosperous now. Asazonao volagninao mimpodimpody zegny raha zegny devant nataritra mazy rehefa manomboky eo zegny gaga olo amin'ny raha volagninao asazonao avetonao karaha io koa asazonao na hoe yes I am rich now, yes I am wealthy now, yes I am powerful now, yes I am king now, yes I am money now, yes asazonao izy koa mitsabo raha mankaraigny zegny anao miakatra zegny énerginao zegny miakatra azadigna volaniko volagnanao io raha voragninao io mitsiry isan'andro izy io fa fort probable raha andeha volagnin'olo aminao négatif ary tsy afalanao zegny fanjaranao mivolagny raha aminao zegny azonao izy teo igny izy nazavaiko zegny iregny zegny source ambany énergie mety mbala tsy jiaby zegny fa magnaraka antsika magnano vidéo hafa ndraiky koa donc zegny izy ka nisy raha nazonao zegny tetiniany azadigna zegny magnambela commentaire ambany ao mbazaray aminay amitsika ny communauté de développement personnel tiaty zegny hoe ino ndraiky zegny ny avy aminao avy avy agny mampiakatra énergie zegny avy eo amizay zegny izy ka hitanao zegny korandra taminao vidéo ty azadigna zegny mizara amin'ny namanao agny zegny safia vidéo ty natao ho fagnampiagna atsika jiaby zegny tapitry koragnantsika izy mivolaniko igny ambadiky toy misy vidéo zahavy vidéo ty safia voazilegna zavy izy aminao ary diko zegny mbala misy vidéo raiky izy ka mbala samba zegny anao azadigna miabonné avy eo azadigna miactiver notification anao misy anaty stara vidéo magnaraka zegny izy karakory azonao malafinaka ça va ok magnaraka bye bye